Paftai tele mo loto sao taua. E valaua tu ai loa. Ni tātou Failipu. Ale piongo Salailua. Salailua. Ia o loto taimile nei. O le Failipu nei e Salailua e Palauli tas. E tas ia mai salafai. Wa umana tautau o se vai. Ai o to tui a o lo fia. Le ala lea o le o mai. Mo le ai fa tele le fainga malo. Usila sila malau me boa. One of the traditions here in the Pacific is our brass bands. We appreciate Honorable Prime Minister for reviving this talent in our country. Welcome Salailua Brass Band. O le nei whalinga e au alofa whaipitoa tuai mo si o mātou whaipule au de lei. O le prinsese o le maota whono. O le minista o tupe o le sui pāle mia. Le fionga le tamar malo, le fionga ia muripola ana rosa. Ai maise o le sei mai ala ua fionga la uli o le mali e toa. O le pāle mia o sa la fai. Minsta o le kapeneta ma le palemeni. O le autua o lau savali le nei tausanga. O le ono sifulu ma le whātausanga. Lua. Se toe whātepa o e fōlinga o le waa fōlau o Samoa i aso na mua. Tolu. O le ata o le tunga waa na seima vai atu le aso na nafi. Whā. O le taua koriata ma tāvita. Manu malo Josefa. Lima. O se feau e fia moli atu mai Palauli tas. Usila sila malau me moa. Ya, famasa suia le lua.
Las tu langa wel tu ngol te minne. Telling us the Bible story of David and Goliath. Which one is David and which one is Goliath?
Maria lau sunga le fonga lesu. Te tawa lunga le mato fa mo walele uma mato minuti. Ona le ele sa mato me aina le o la le fa tal sangat. Se tawa lunga le mato fa mo isina se le ni se va tau sa mato hempeka. Ya. Pala watu la fionga la audio le mali toa malau fartua. O te leo vai atu le mato fai puleina. A tonu lo tuangia ini. Fa al malo ai a fio mai fai pule o le maota tatou fai ole tasi al fai di mai sala fai al baya ya le lua ya ole ya lo ya tatou fai di ma la fianga Salailua ile le taualunga ma lo fa tai mo le fiau ya mai se foi ya ole falinga fa malulu atu ole fai ona au ai mai le fionga sui palmi ole tofio le tu malo ya ono lo ye nei tuangia fa le malo a lea wa fai lava lau pule e fai le taualunga i le se tala le komite e fai se taualunga o le melea o lea wa tatala le taualunga e ala le sui pa mia o loutou tofi fionga ya muripola ana rosa i le lua afe tala fa aftai ave marpusa ave no marpusa au al mato me aina nei ave no marpusa o lea foi musu mai ale fionga sui komisina o lo ava noa ia nisi o faida leo ia au mai ia nisi o tatou faili mai Salailua maua fua le se interview e faia o te manao e fa tumu le tingpusa fa mole yo ya fa masau sawia sablo o ka ka wi o ma so sawia fa ya na Solo, tai le lei fa tai le lo. Te tu fa mo le persolo nai. Fa mo le. Ya. Ua whamalof te lai roiali le alawa ua. Whai lo whonga le tei whaili, ia ma whonga fua le fionga, le fwoi ua. Sila mai moa le tātou ma lo whaloringia, mai se fwoi le fionga le pāle mia, ma le sui pāle mia.
ia ma le mamalu le kapeneta fa pe foi tatou malo o so mai le motu sai ia wa foi le fa pe pianga matingo fie o ne ngalo ni sur fa ili ia lo te tala le avanoa ia mo le fa ili ali malo le malo ai fa tai tele mo le tatou fa pe pianga le loyali on sai mai le si fa te atu le malo fa le malo mo le tatou Failipu e se fulu afe mo le fa pe pianga le nei aso fulu afe tala so soani mo le tamo ftanga le pona nei ai tau tuna o le foi vala ulia le tatou faili mo le solo ta vale te tuina i le aso ataiao e tasi le afe tala tu fatasi se fulu afe tala se fulu afe tala se fulu tasi afe tala aftai le uloeli le sunga le pule aonga ia fa fonga mai fo le tatou tunu ia la mano fo lea a wale tau sanga fo le famna tuina o le tatou wono sfulu ma le lima tau sanga ia maua ini sia tatou Failipu wa na le lua tatou faili le wa maua i le tau sanga le nei